katototondo ka na da a makasimokat ka. Apiya na kabobangoda kano ni ka mapiya sa manga odi a manga original. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oriyan o kinasalam ko na pphasabotan ko sa loks pagali ko siya. Na antonaa i nakaobesan sa pendagang, na kangkang ko, na sa manga anda makano na kuwinta iyo. Sige. Ina ni ako. Sige rin sa palon. di pn di baloy, di pn dato na pidsan so aka. Antalo ni na di sara, atawa na ka, na ka sara, tawa na ka. Ba onotan na go so rimba, anak ko sa so rimba, a karagiyang na nangarin ka ngasa, ampola na so parama, a karaingan na tinomi, gasigay na minayangan, a tihayang na pinasinaw, o sa amal na di di dawasa, pailmo a di dasana, a kaya tadara so panibalangan, a manga dini na kangati kangama, a talodan na kota di, ika ako na kadi bunabuaba, bari nga na ini sampona, a pinayoman a kamasik na kan, ano bitoon na manga baisang, olan, olan, di manga sidat, kapitangan na kapitan na, ato, ato na sa danari, imbuwa pangano na sa taman sa langan, a bawani na pito gangani, a magisan na tanari na pagzaligan na isang sa pangama. Akikinag ni masiba, aya kagawa na kagawa na bay, iya kairo na sangad na riba, a panganon sa manga siba, a kagawa na kagawa na ba, a paminuwat na papala, a karapan ko na sa taman sa ari, imbangin doon di manga sidat, a kagawa na salakam, aya kagawa na si kagawa na si, sumbagan na papala, a karapan ko na sa talaga sa, a umpungan na dangari duwari, ebolusyon na mataosan, a kumpasan na panday isang aka. A so kolang ni dasala, a kawaya tadara na komandan, a totero na pangapalangan ka, a panakoden sa taman sa amang, a ngodani na bagamisa, a kampiyan na kadarindi, ingadala pananalindi nga lapang, a gingadan na malintada, a dalapang na matangawang, a tologan na sosoan niya manga pa, a gingadan na papala, a kapal ko na sa kababang, na kamaman na ganat sa ngamba, a laban na pona sa ama, a motay gana na taw panganga, aning-aning sa kadanan, a na mapolo na so nambal apang, a maloli na manga kalangan, a bosiyan sa masigayam, a labowan na madamowan, a kalagas ni kawata, a wala tamok na mabagata, a bonasilan na sa babayan, a manamamang na di sa wokang, a sakit nga bakaenggolan, a sabatan na kamil, a sa paraman na sogoan, o kadenan na kawang a tabangala, a ilmo na tatapikan, a nilogod sa simbanin sa, a kadenan na pamanga, a kairagin na mayakim, a tinogod na sa danariba, a mangano na mitsingani, na kibadan na mitsitangaki, iginawang na sasapa, a makikinag ni soyad ko si, ika ko ustad na kena boya, a malagan ilang apa. Sa ginato taya na biya-biya ka rin. Kena pasar ko man sa mito, tuwi akin to, assignment to. Na iso kali ko man sa kamag-assignment to. Mapasar ko sa kamag-assignment to, na pag-assignment akong gabon. Kena man do sa nganin na kagiginawa ko sa kano reda. Niya ko bo kagiginawa sa kano, mapita sa gabon si karuman. Pamurisan ko ka wala. Apa kami sa pero, ah? Ka, nagugangguan na pag-isa na ka tutok. Pwede niyan ko sa kataya. Ako pagiginaw sa mana, papadiwalayan tayo makatunan ka, o makatuko. Kung talagang mahal mo si Mister Makinugon, huwag ka nang mapaligo-ligo pa. Ipakita mo sa maraming tao, yakapin mo ako. Magyakapan tayo. Di na yan, mama. Kita mo ta? Di ko seka matika. Pakiramana ko ako na. Ako po. Pa-imagine ako sa mana, ako pang giginawa na si Chris Aquino sa. Si Chris Aquino, di, pati ginawa, di. Di mahal sa tamanan niya, kapag wala mo na sa akin. Nasa na, mau mana. Ada pakialam sa. Pera ko pa sa amin. Pwede naman ko na ituloy ko ang aking pagmamahal para sa iyo. Kung talagang mahal mo ako, magtanan tayo. Doon tayo magpunta sa ibang bansa. Doon tayo magparami ng rami. Kaya pakasalan mo na ako. Kaya kakwento mo sa kanya sa kanya. Apiya so lawas i maali talong kalaginan, sinaganda sandolonan, na kolong kalaginan, i dowa kambala sa pipi, na ibalatan, na onang, na matampinan, masotan, i dowa kambala sa pipi. Kwik, kwik, kwik. Apiya so lawas i maali talong kalaginan, na minaya na water jug. Andiri ini, pangulu si Morena, panganing ko sa lakar, ko sa ladan ng kakagkayo, nati kang ating, andiri ini, si Malo na ginawa, ay mama si Makimuwi. Andiri ini, igila pa sa una, nagumaling sa lingkar, kakenado, Makimuwi, kaapan, kapendayo, dahil na mga tandaya, kuha na minsali na sa ngala, kakenado, Makimuwi, kamama si Nato, era ko. Kena kerpan mo tulan sa yatan ni Gunung Marcos. Agi na nanagan ka, kapangulalangan ka, katapan ini dagan, kan ini ini na mamasi makimogon, nakumba ka, nakumba, nakumba pa pantayo na ka, gina, gina ka pa, kiso, kiso ka pa, mapasagi pa ka, sa tipon na kisa, na ka, nakumba ka, nakumba ka, gamang ka pa, kapian-pian ikaw, wa, ikaw, gamang ng ka, na sa maya kong kasama. Pagkakaling iba ba ito? Ako panganinganin sa kano-kano pa makabana pagkaling ka. Kasi apa makalagir sa akin matang. Asa sa na umato na ta, sa akin ni amanin, nanto manin ito anin sa parona. Okay. Ako kontra kontra. Sa kabila siya kapag imasa, kasi kali ko, padawi na kapasar ko. Na malalim ni poro ko mga pasal ako na mipariya. Da ko ron pagataw, sana ko magataw sa ka. Mito. Kena. Ala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oriyan o kinasalam ko, pagali, lokes ko siya sa kano agama Islam. Na pepedsabotan ko sa kano i babay a pakanaisita kon sa kanin sa, ino ti pakanaisita nga tampang. Pakanaisita kon i babay na sa tampang. Niya bo mapiya bo na makatikan bo ni babay. Kapiya kapatobang ito, tarake pakano. Ako kasi pa, ang ito tanawan ini. Pamolo ko, ili mana. Tiga asaw. O, ang ko, pandiskarte, di ba, wena ba, papagkiyot ako na. Nasa kiyo, mapapagkiyot ako. Na mikalinian ko na boto na tanggilan a babay. Niya masalita, pamangka sa boto na tanggilan ka tingkat, ha? Okay. Aron na ya. Kalau ngarong yo kan. Pakanaisita ko sa kansa. Oh, tapos ko pakata. Ha? Di ko katika patay sa akiman. Ini ka, di ka pala matawa mantay sa pero-pero. Da ko beto na, seka kaya na ko malaban na. Kaya ba nang kuwa? Anda nga. Mana bo kababay ako, buting ka sexy ako na. Mabay milawas, buting eh. Hindi pati ko milawas. Ako makaisa sa mama, patoy. Niya masala sa 10, pangawin sa mama. Nakin sa nginan na, tong kagarumpo. O, malipas i kataga paratan on Noreda na sigurado ako na makaaden ta. Malipas i kataga parata. Karnan ta. Karnan ta na di na ginawa mi kama. Ano, ba mo ta kajoga, di ta makapantiyali. Mana na mga pamilya sa wala, langon na pagkaniya na, baguro niya man. Padong ko sa karet, limoran niyan ka, dangay man naman to. Dato, di no pamantag iyan sa palona. Kandeng iyan ba, kandeng sita ni bapangani siya kano. Kena giya mata sa kono to, da kapangota ba. Kira ko Arabia sa nggabuana. Kira kababa na rin nggabuana. Sa kaduna nga rin ako. Ay, tatawa ka ramon sa pero-pero ma. Pagamo kingi pa na tandok kilin na takikiya. Maito may beta pang bagoni. Ana, okay. Ana nga linogi akong karato. Maito basta na beta pang bagoni. Nang ito ka nang kapinakona sa akin yan, magagama. Hello, Tess. Hello, hello. Hello. Hello, Tess. Mic to ko.